Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja saiyum de añára keéngorí añárar email update diyum ar phone number UNHCR or website or mazé zibá añárar uggúa reference number asé íba loiyóre. Tó foila cúrut añára UNHCR or website ot zaiyum. Website or link añí video ibár tolottún diyum, onora zodi ki YouTube ottu soron goile yíantu sibiyóre goli faribá. Te website or mazé goli baade zaga yíanot aibá. Yíanot aiyóre click gorí onora ziyán ekkán contact hoiyóre zaga asé, contact or mazé siban mariba. Yían añí contact or bútore, yíantu goli baade hémikka lami makka gorí. Te yíantu ekkán onora option sibiba. Ere mani option asé de, ere mani tuñí zodi ki register no hon goile hono, mani hono mikka, yían olla asé yían, ar tuáñttún appointment card asé hon goile yían, ar tuñí oinno ekkán decor mazé register óiyo, ar Malaysiar mazé register óiyo, inor mazé option onora basiba. Te añí gorí diba, íba hono decor mazé register no hísafe, "No, I am not registered", ziyán asé option yíanor mazé siban diba. Sibi baade amottú arekkán mani tuáñttún ki modot lagedde, option íbar mazé zaiba. Foila cúrut update phone number, phone number bodola forer goile yían. Update email address, email bodola forer goile yían. Ar update home address, ar tuñí ekkán zagattú arekkán zagar mazé giyógoi, endilla zodi ki tuáñr thíkana diya forer goile yíanottú tuñí update di fariba. Te ar noiya register olla giya gora forer goile iín baki añí ehón goijjum de update diyum de phone number de email, email ore. Yían sippum. Sibi baade onorattún zibá uggúa tuñí register óiye de reference number asé, íba maigibo. Íba yíanottún gola diba. Reference number golaiyóre next ziyán asé yíanor mazé siban diba. Endilla aibó, endilla aiyóre onora de next ziyán asé yían siban diba. Ziín tuñí ere reference number ar kiyólla goródde, sual ókkol asé ín sóiyi óile mani next sibi diba. Ar zodi ki ere lekár mazé zodi ki búl túl ór goile tuñí amottú de cúruttún lota gorí foribó. Yá next ziyán asé yían sippum. Yían tai baade endilla fúzon option aibó, yían mazé noiya phone number diya forer goile, ar yían mazé noiya address, tuáñr thíkana diya forer goile noiya, ar noiya email diya forer goile, ehón añára diyum de phone number de email. Etolla yíanor mazé noiya phone number asé, yíanor mazé uggúa tick mark diyum. Amottú zaiyóre zibá noiya email asé, íbar mazé uggúa tick mark diyum. Yíantu namman diba de, ziyán tuáñr góror thíkana yían lara forer goile tuáñttún ere mani bodoli di fariba, ar lara no forer goile mumikká zaiba goi. Zaiyóre ziyán next asé yíanor mazé siban mariba. Yíantu arekkán option, tuáñttún phone number hoó asé. Yían uggúa táile uggúa, ar duwá táile duwá. Endilla gorí basi diba, añáttu duwá asé hísabe añí duwá di. Iín óilde mani tuáñre hontú hontú lot táibo yían olla. Tuáñttú zodi ki nombor íbat WhatsApp táile tuñí WhatsApp ot tick mark di fariba. Di baade next ziyán asé yíanor mazé siban diba. Yían mazé ehón onora dekó new email hoiyóre ekkán option asé de, yíanor mazé tuáñr noiya email yíanot diba, ar yían mazé diba, dini zagar mazé diya foribó. Te tuáñttú yar age diya ták no ták hín loiyóre sain no goré, tuñí ehón zibá noiya diba íba active tákibo de. Etolla añára ehón ar uggúa email golai. Golai baade next ziyán asé yíanot siban diba. Eddúr ói baade onorar zin hálot asé, ín review gorí cek gorí saiba onora. Cek gorí baade ok ói yían goille yíanttún lamattú aiyóre mark ibá diba, next ziyán asé yían sibi diba. Onorá yiántun zibá uggúa email diba de asé, ibá loiyóre honó sain no goré, ibá bana tuáñr ziyán ekkán ítarar torfóttun PDF dibo de asé, PDF yián receive gorí loibálla. Zibá email diya foré tuáñr original email, ibá foila dahá zan de yián mazé. Yiántun aññí eggúa email di, ziyán zoriya aññí PDF gosí faiyúm. Onorá dekór yián email ehón aiccé dé. Te yián kúille kúli baade onorár ódde yiántun uggúa zibá reference number asé, ibá bana tuáñr personal information update diyé dé yiánor zoriya diyé dé. Zibá tuáñr original reference number asé agor gúa, ibá ódde tuñí lamattún dekíba, yar age tuñí góla giyá dé. Tuáñr reference number no bodolibó. Ziín ottú de asé híin noiya reference number híin tuáñttú zorurot no. Ehón lagedde tuáñr zibá furan reference number asé íba, mane phone number ar email update donor zoriya tuáñr furan reference number íba no bodolibó. Ziín ítarar torfóttun de façaibó de asé híin tuáñttú no lager. Te híyan buijjó buli acá gorír. Te arekkán zibá tuñí email diyó de asé noiya, íba yó de tuáñr giya zibá uggúa PDF dibo de asé, íba mazé daháibo. Te eddúr onorá entú saiyóre email ore ar phone number keéngorí bodoli de yián gorí faribá, ar no zano héen goilé onoráre añárar torfóttun mani zeddúr fare eddúr modot gorí diyum, mani no zane de ítarare bekkúnore no buijjó na. Assalamu alaikum.